والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kom enn kontinite avek nou explikasion konsernan bann tafsir, bann ti soura. E zot pou remarke ki nou explikasion, vedir, li enn tipe, ni nou pe al lao lao, parski tafsir, ena plizier fason nou kapav fer li, an term so explikasion. Vedir, nou kapav fer li kourt, nou lir ayat la, nou donn enn explikasion konsernan sa ayat la, bien an bref, oubien nou kapav rant dan detay sak enn mo. Par exanp, zordi la, nou aprann soura At-Tin. Nou dir wa ki vedir, At-Tin ki vedir, kifer ena L devan li, At-Tin, pa dir Tin. Nou ale bout par bout koumsa. E sa, li enn tipe detaye. E parfwa, kan nou get lamas ki pe ekout nou, san voulwar, vedir, dir lamas pa pou konpran, oubien zot pa nivo pou konpran, nou pa pe dir sa, non. Me parfwa, nou trouve ki sa explikasion la, detaye la, li pa aport sa kantite profi la. Parski kan ou pe ekoute la, ou rant dan tou kalite detay, deryer ou pe dir, be ki ayat mem ou pe explike la? Alor, seki nou finn fer, nou finn esey fer enn explikasion, ni nou rant dan detay, ni nou fer li lao lao, pou koumadir nou pa profite avek li. Soura At-Tin, se soura 95em de Koran. Soura 95em de Koran. Vedir, li trouv apre Ad-Duha, nou gagn Al-Inshirah, ki nou fini aprann. Mintnan, nou gagn soura At-Tin. Soura At-Tin, li konpoze de wit verse, wit ayat. E parey, kouma bann ti soura, se enn soura ki finn revele avan Hijra. Seki nou apel soura Makkiya. Kan nou lir, oubien kan nou ekout explikasion de bann savan, ena dir ki li trouv parmi le 20 premie soura ki finn desann. Kan nou pe koz soura ki finn desann, la nou pe koz dan so lord revelasion. Pa dan so lord dan Koran la. Nou dir so lord dan Koran, se ki nimero? 95em. Me so lord revelasion, ena li dir ki li trouv parmi le 20 premie soura ki finn desann. Non de sa soura la, se At-Tin. Kifer finn apel li At-Tin? Parski li koumans par sa. E oubien nou kapav apel sa soura la kom At-Tin wa Zaytoun. Koni sa. Kouma li raporte dan hadis ki trouv dan Muslim, dan Bukhari e Muslim, raporte par Al-Bara, li dir, anna Nabiya sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah, le profet, ti ena labitid, kana fi safarin, kan li ti dan vwayaz, fa qara'a fil isha'i fi ihda rak'atayni bit-tini wa zaytoun. Kan li ti dan vwayaz, li ti pe lir pou namaz Isha. Dan enn de sa bann rakat, wat-tini wa zaytoun. Ki nou konpran la? Namaz Isha normalman, ena bann soura ki nou lir sa. Alhamdulillah, nou ti fer enn explikasion enn fwa, masjid Mahebourg. Nou rasanble tou bann hadis di Profet, sallallahu alayhi wa sallam, dan Isha ki li ti pe lir, dan Maghrib ki li ti pe lir, dan Zohar, Asar ki li ti pe lir, ek dan Isha ki li ti pe lir. Answit, ki nou finn fer? Nou finn pran, nou, bann diferan imam, zot fason zot lir. Ena imam ki lir vit, ena imam ki pran enn tipe lant, ena imam ki zis. Nou pran, nou al gete diferan imam, komie letan li pran pou lir sa soura la. Answit, nou fer enn average, nou gete, kalkile, si nou anvi fer namaz kouma Leprofet, Ki bann soura ki nou lir, e namaz la, komie li arive? Parski boukou fwa nou dir, nou gagn bann frer, "E, ki kalite imam twa? Namaz koumsa ki fer, Profet pa'nn tir, ena bann feb, ena bann madam, ena bann vie." Me Profet ki'nn dir sa la, limem ki'nn lir sa bann soura la, la. Dan so lepok, ti ena vie, ti ena madam, ti ena zanfan ki ti pe plere, ti ena. Alor, si ou anvi kone, zot kapav refer a sa explikasion. Me selman, nou feb, nou kone nou hal, nou kondision kouma ete, nou bizin fer enn kiksoz ki zis. Nou bizin fer enn kiksoz ki zis, ni nou fer li tro, tro kourt, ni nou fer li, kouma dir, dimoun mem pa gagn lanvi pou vinn fer swalat. Alor, nou gete dan masjid ki nou ete, dan lokalite ki nou ete, ki adaptab, san ki, kouma dir, nou pe kontredir lansegnman di Profet, alayhi salatu wassalam. Nou pe trouve dan sa hadith la, le Profet, kan li ti dan vwayaz, ki li ti pe fer? Li pe lir soura At-Tin. Normalman, pa lir soura At-Tin dan Isha. Sirtou dan bann premie rakat, enn tipe pli long. Bann soura, kouma dir, enn paz o konple. Ok la, sa kalite, sa longer la ki nou lir. Me ki pe montre nou la, dan vwayaz, dimoun fatige lir. Parfwa nou gagn bann dimoun pe al vwayaze, sirtou si gagn lokazion pou fer imam. Avion pou ale, enn ti mama la. Li fer imam, fer namaz an jamaat, dan airport, bay pou koumans Alif Lam Mim, Zalikal Kitab. Ou gagn sa mem ki pou lir tou sa bann long soura. Li pou al lir soura Mulk konplet. Non, pa so ler la. Wi, bizin fer namaz la, me bizin pran kont osi, ou pe lir soura Mulk, avion pe ale, la ki arive. Allah pa avoy enn lot avion pou vini vit vit pou ale. Sa, li pa korek. Pe montre nou ki dan vwayaz, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe rakoursi so bann swalat, e osi so bann rakat plito, ek osi longer de so lektir. Seki pe montre nou ladan, finn apel sa soura la, Bit-Tini wa Zaytoun, li finn lir Wat-Tini wa Zaytoun. Ok la? Parey kouma tou bann soura, ena bann lobzektif ki fer Allah Taala li finn desann sa soura la. Seki bann savan zot dir, se pe montre nou natir ki Allah Taala finn kre insan, ek osi bann kiksoz ki inportan pou Allah. Kan Allah Taala pou fer boukou bann serman dan sa soura la, osi averti bann ki pa krwar dan Allah, bann ki pa krwar dan Lislam, ek finalman rekonpans de bann ki amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Ale, nou koumans avek explikasion de sa soura la. Zot pou trouve, nou pa'nn dir ki evennman ki fer sa soura la finn desann. Ki montre nou la, pa tou soura ki nou kone ki fer finn desann. Ena soura ki mansione, ena soura ki pa mansione. Mintnan, ena soura ki ena bann resi ki pena okenn sanad, pena okenn senn de narasion. Nou pa kapav afirm li. Ok la, pou sa soura la, dapre seki mo'nn lir plizier bann tafsir, e mo'nn ekout plizier bann sheikh, zot tafsir, mo pa finn trouve ki zot finn mansionn rezon revelasion de sa soura la. Ok la? Ale, nou koumanse. Sa soura la, li koumanse, "Wat-tini waz-zaytoun." Wat-tini waz-zaytoun. Wa, isi, se Allah pe fer serman. Nou desann dir zot, "Wad-duha, wal-layli idha saja." Allah fer serman par duha avek layl. Isi, Allah pe fer serman par wa. Wa, wat-tin. Waz-zaytoun. De serman Allah pe fer isi la. De serman ki Allah pe fer isi la. Alor, Allah, li kapav fer serman lor seki li anvi parmi so bann kreatir, tandi ki nou, nou oblize fer serman lor Allah. Si nou fer serman lor enn lot apar Allah, sa li kont kom, ki ete? Shirk. Li kont kom shirk. Dan Koran, Allah ranpli avek lexanp kouma li fer serman lor so bann diferan kreatir. E Allah, kan pe fer serman lor so kreatir, se pou montre bienfe ki sa kreatir la li posede e gran loner ki li ena vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, kan li fer serman lor enn, Allah fer serman lor enn kiksoz inportan pou enn kiksoz inportan. Tann sa fraz la. Allah fer serman lor enn kiksoz inportan pou enn kiksoz inportan. Ki nou pe dir la? Allah fer serman lor lanwit. Lanwit inportan. Pou enn kiksoz inportan ki ve dir sa. Apre sa serman ki Allah fer la, la, li pe met sa fraz ki pe vini la. Apre sa serman la, li pe met lanfaz lor la. An dot mo, sa kiksoz ki pou vini apre serman Allah, enn kiksoz inportan. Samem ki ve dir sa fraz la. Allah fer serman lor enn kiksoz inportan pou enn kiksoz inportan. Kifer Allah pe bizin fer serman, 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 answit dir enn kiksoz? Pou montre lanfaz ki li pe mete. Ale, nou gete konsernan at-tin. At-tin, ki ve dir? Se enn fri, ki ve dir fig. Fig. Li vre ki dan nou kontex morisien, enn fri ki dimoun pa kone mem sa. Pa trouve mem lor marse sa. Pa vande sa. Exsepte dan sipermarse, mo krwar vande enn de plas. Bien rar. Pa partou ki gagn li sa. Me kan dan lezot bann pei, ou trouv li, vann an kantite. E se enn fri. Mo rapel kot momem, ti ena lakour mo papa ti plante, ti pe gagn enn de fri, enn de fig ti pe gagne. E mashallah, enn extra bon fri sa. So lapo mem fondan. So andan mem, so gou mem extra. Alhamdulillah. E kan boukou bann Morisien kan al fer Umrah, kan al fer Hajj, zot al aste li. Zot aste li, seki, kouma dir, enn kwi dan disik la. Me selman so fresh la mem la, enn extra bon fri sa. E kan nou gete so bann konpozision ki ena, li bien, vedir nitritif, li bon pou nou lasante. Li bon pou nou lasante. Allah Taala pe fer serman lor fig. Subhanallah. Lor enn fri koumsa, Allah pe fer serman la. Kantite fri ki nou kontan manze. Letchi, letchi pe donn bal la. Longann, enn fri ki extra bon. E tou bann fri ki ena, nou kontan manze. Me eski Allah fer serman lor sa bann fri la? Allah fer serman lor fig. Alor, se kalite, nou dir so ter la, la. Vedir fig, li ena enn konsiderasion spesial. Enn fri inportan pou nou. Allah fer serman lor fig. E li mansione dan bann explikasion ki mo finn ekoute, ki enn fwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe manz enn fri, li dir, ti manz fig. Li dir, si ti ena pou dir enn fri ki finn sorti depi dan Jannah, li ti pou dir se fig. Li ti pou dir se fig. Allah fer serman lor la. Deziem, wa zaytoun. Wa zaytoun ki ve dir? Oliv. Pa sa zoliv ki nou manze isi, konfi la, fer soz la, non. Oliv ki inpe pli tipti la, inpe long. Nou gagn li kouler ver, nou gagn li kouler nwar. Dan bann pei arab, bann la fer peti dezene avek sa. Peti dezene, zot fer avek sa. E zot manz sa bien, boukou, boukou zot manz sa. Akonpagn sa avek zot bann main dish, kouma nou dir. Alor, sa zoliv la, zaytoun. Allah subhanahu wa ta'ala, lezot bann plas li mansione konsernan zaytoun. Par exanp, dan ayat Koran koni, Allahu nouru samawati wal ard. Allah pe koz konsernan so lalimier, lalanp, li dan enn kristal ki, kouma dir, li resanble, kouma dir, bann astr, vedir bann zetwal briyan. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wa la gharbiyya." Depi enn pie mubarak, enn pie beni. Ki pie ve dir la? Oliv, zaytoun. E lot plas ankor dan soura Mu'minun, dan soura 23, ayat 20, Allah subhanahu wa ta'ala li koz konsernan sa ankor. E bann savan, dan tafsir, zot montre ki kalite sa ki apel zaytoun, oliv, e kan nou, e de samem ki nou tir so delwil, kouma enn kiksoz ki mubarak, kouma enn kiksoz ki beni. E dan hadis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Kulu zayt", manz oliv, zoliv, manz li, e so delwil osi, "Waddahinu bih", e pas li, pas sa delwil la lor zot lekor, "fa innahu min shajaratin mubarakah." Kar sertennman, li vinn depi enn pie olivie ki mubarak, ki ranpli avek benediksion, delwil zoliv. Al lir enn tipe lor la. Remed di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ou trouve bann kalite benefis li ena pou nou. Kan nou manz limem sa fri la, ek osi so delwil ki li ena, nou pas sa, nou servi, nou kwi manze avek sa, ena boukou, boukou profi ladan. Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor sa de kiksoz la. Allah met enn soura so nom lor At-Tin, oubien At-Tin, wat-Tin waz-Zaytoun. Ki kalite valer sa de fri la zot ena, alor kan nou gagn lokazion ki nou konsom sa, ek osi nou aplik sa delwil la lor nou, ena boukou profi pou nou lekor mem, pou nou lasante ladan. Answit, Allah Ta'ala pa fini avek so serman la, li kontign fer serman ankor. Trwaziem serman ki Allah fer, wa Turi Sinin. Wa Turi Sinin. Wa Tur. Wa Tur. Tur vedir montagn. Ena enn soura dan Koran apel At-Tur. Soura 51. Soura ki trouv apre soura 50, ki soura? Soura. Zot kone sa? Soura 50, ki nimero? Ki nimero? Ki nom? Hein? Non, Zariyat, non, nou fer erer. Zariyat 51. 52, 52 Tur, non? 52 Tur. 50 ki soura? Koni sa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir sa lor mimbar, a tel pwin ki bann sahaba ti tann sa, inn memorize par ker. Enn sunna mahjura, enn sunna ki boukou bann imam pa fer, bann ki fer khoutba. Mwa mem an premie. Pa lir soura Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf, soura 50, soura Qaf. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, taler ti pe, o komansman ti pe koze bann soura ki li ti pe lir dan salat, apel sa bann mufassal. Li pran depi soura 50 al ziska 114. Mazorite soura li ti pe lir ladan mem, dan so bann namaz, Isha, Fajar, Zohar, Asar, Maghrib. Ok la? Tur se montagn, Sinin. Sinin, oubien nou kapav dir Sina, oubien nou kapav dir Sina, oubien nou kapav dir Sinin, li pe fer referans a montagn Sinai ki trouv dan Lezip. Allah pe fer serman lor sa montagn la. Pourtan ena montagn Uhud. Montagn Uhud ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, se enn montagn ki Allah kontan li e li kontan Allah. Montagn ki ena ros, ena pie. Li dir se enn montagn ki kontan Allah e Allah kontan li. Me Allah Rabbul Alamin finn fer serman lor sa montagn ki apel Sinai la. E ena boukou bann parol dan tafsir, nou pou revinn lor la. Wa hadhal baladil amin. Enn lot serman Allah pe fer. Konbien serman inn arive la? Hein? Kat serman. Wat-tin, waz-zaytoun, wa Turi Sinin, wa hadhal baladil amin. Wa serman, e par hadha, sa, balad, lavil, amin, an sekirite. Ki pe fer referans isi la? A Makka e otour Kaaba. Kouma li mansione, wa man dakhalahu kana amina. Seli ki rant ladan, li pou an sekirite. Awalam yaraw anna ja'alna haraman amina wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, eski zot pa finn trouve, Allah finn fer, vedir lavil de Makka vinn enn plas sakre, ki li an sekirite, tandis ki lezot bann plas pe touy bann dimoun, pe pran bann dimoun kom bann prizonie. E dan Makka, dan so lalantour la, li an sekirite kan nou pe rant ladan. Lavil de Makka. Enn lavil ki pa dormi zame. Kan nou get bann koufar, kan zot koze, New York, Miami, oubien lezot bann plas dan Lamerik, bann plas kot dimoun konsantre, fer kiksoz ki pa bizin laba. Haram ki deroule laba. Me kan nou get Makka, bann frer ki'nn ale finn viv li, oubien ki nou finn vizionn li, kan nou pe get dan lor televizion, live, enn lavil ki pa dormi zame, sa pena ler, exsepte ki enn delegasion pe vini, pe koumans Oumra. Dimoun sorti, dimoun rantre, dimoun sorti, dimoun rantre. Otour Kaaba la, li res tourne, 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 ale, sa ki apel enn plas ki pa dormi. Fizikman, li pa dormi, dimoun res ale, e spiritielman osi. E mem kote ou trouve dimoun, kote biznes, ki kalite barakat ena laba. Me dan ler dimoun pe aste sobe, dimoun pe aste manze, dimoun pe aste isi, laba, pe fer shopping. Sa lavil la ki Allah pe fer serman la. Vedir lavil de Makka. Later ki Allah Taala pli kontan, plas ki Allah Taala li pli kontan e ki li ranpli avek lape e sekirite. Mintnan, sa se konsernan kat premie verse, trwa premie verse de sa soura la. Ok la, Allah pe fer serman lor fri, Allah pe fer serman lor montagn, Allah fer serman lor landrwa. Mintnan, nou kapav fer enn lot kalite explikasion ki bann savan zot fer, se nou merge sa trwa verse la ansam. Kan nou get sa bien, nou pou trouve osi, malgre ki Allah Taala pe fer serman lor enn montagn, li pe fer serman lor fri, me kan nou zwenn li ansam, koumsi dire Allah Taala pe fer serman lor bann diferan landrwa. Bann diferan landrwa. Ok la? Kan nou get At-Tin wa Zaytoun, bann mufassiroun, zot dir sa pe fer referans a Bilad Sham. Kan nou dir Bilad Sham, se pa zis Lasiri sa. Lasiri, Zordani, Palestinn, tou sa la kont dan Bilad Sham. Kouma sa? Kan nou get lexplikasion ankor, zot dir At-Tin, seki apel fig, sa plas kot li pouse an kantite, se lor montagn Judi. Ok la, ki kot lars de Nouh alayhi, bato de Nouh alayhi salam, li ti arete apre ki ti ena sa deliz, Allah ti kraz so pep la la. Lor sa montagn la, e laba mem ki boukou fig li pouse. Alor, koumsi dire, Allah pe fer referans a sa plas la, sa montagn la la. E Zaytoun, li koni sa. Plas kot li pous pli boukou, kot gagn li pli boukou, pli boukou variete, pli bon kalite, se li sorti depi Baytul Maqdis dan Palestinn. Zaytoun. Ok la? E kan nou dir Tour Sinin, se enn montagn, kot enn plas, e ki li trouv dan Lezip, e Baladul Amin, nou dir, se Makka, Masjidul Haram. Ok la. Nou aprann li separeman sak ayat. Answit, nou finn melanz li ansam pou montre ki Allah Taala pe fer nou osi konpran ki li pe fer referans a bann diferan landrwa beni. Mintnan, enn trwaziem fason ankor, ki nou get lexplikasion de bann mufassiroun, se nou melanz sa bann verse la ansam ek nou gete, apre ki nou finn sit bann landrwa ki li pe lie, li pe relie, mintnan nou get bann profet ki finn vinn ladan. Nou dir la, Nouh alayhi salam, pou Tin. Zaytoun, kot dan Baytul Maqdis dan Palestinn. Kisa ki ti vinn laba? Kisa ki ti pran nesans laba? Le profet Isa alayhi salam. Answit, kan nou koz montagn Sinai, premie kiksoz ki vinn dan nou latet, se kwa? Kisannla? Ki profet? Mousa alayhi salam. Allah ti koz avek li laba. Kan ti al lor montagn Sinai, laba mem ki ti gagn sa konversasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou koz Baladul Amin, Makka, ki profet ki vinn antet? Ibrahim ek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou get sa sink profet la la, Nouh, Mousa, Ibrahim, Isa ek Muhammad, se sink meyer profet ki apel Ulul Azmi minar Rusul. Sink meyer profet. Alor, sa se bann diferan fason ki Allah Taala pe fer serman. Li pe mean, premierman, sa fri la, sa montagn la, avek Makka. E osi nou kapav dedwir de sa, Allah pe koz konsernan sa bann diferan plas la. Kot finn ena bann profet ki finn mars laba, finn ena bann gran kiksoz ki finn ariv laba, ek osi risala, profesi, mesaz ki sa bann profet la finn anvwaye. Allah fer serman lor la. Mintnan, apre serman, kiksoz ki inportan la, Allah pe fer nou kone la. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Sertennman, lanfaz ankor la. Si mem pa ti met sa lanfaz la. Pa dir laqad, laqad se enn lanfaz. Nou fini konpran, me apre serman, ena enn kiksoz ki inportan ki Allah pe dir nou la. Allah mete ankor, met lanfaz lor lanfaz. Sertennman, nou finn kre let imin, insan, fi ahsani taqwim. Dan meyer fason. Pli zoli fason. Linsan finn et kree dan meyer fason. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn sit tou sa serman la pou li finn koz konsernan mwa avek ou, konsernan insan. So enn parmi so bann kreatir. Boukou kreatir Allah ena. Me kan li pe koz konsernan sa apel kreatir insan, li pe dir bannla finn kree dan meyer fason. Konsernan nou figir, ki Allah Rabbul Alamin, nou lavwa atraver lekel, nou lalang atraver lekel nou elokan, kan nou koze, nou lame, nou bann ledwa, nou kapav sezi, nou kapav trape, nou kapav marse ek nou lipie, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir isi, ki finn et kree dan meyer fason. E osi, Ibn al-Arabi, li dir, "Laysa lillahi ta'ala khalqun." Allah Ta'ala pena okenn kreatir, "ahsanu min al-insan", ki meyer ki insan. "Fa inna Allaha khalaqahu hayyan, aliman, qadiran, muridan, mutakalliman, sami'an, basiran, mudabbiran, hakiman." Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre nou vivan. E nou konn, nou aprann, nou konn, nou gagn lakonesans, nou kapav fer bann kiksoz, nou ena nou will, nou ena nou dezir, nou kapav koze, nou tande, nou trouve, e nou kapav, nou ena lasazes, tou sa kiksoz la. Zanimo manze, zanimo dormi, me selman, zot pena seki apel laql, larezon. Me Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, inn donn nou tou sa kiksoz la. Swa. Bann anz, pourtan Allah finn kre zot avek lalimier, zot res lor lesiel, me zot pena okenn swa, zot, seki Allah dir zot fer, samem zot fer. Seki Allah dir zot fer, samem zot fer. Me nou, Allah finn donn nou swa. Bon, move, gete ki to swazir twa. E Allah pe expect de nou ki nou pou swazir seki korek. Samem ki Allah dir dan Koran, "Ya ayyuhal insan", o bann dimoun, "ma gharraka bi rabbikal karim." Kisannla finn tronp twa, finn anbet twa konsernan to Kreater ki nob? "Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak." E li to Rab ki finn kre twa, fasawwaka fa'adalak. Li finn kre twa kan to pa ti nanye, e li finn donn ou enn konstitision, vedir drwat, nou kapav deboute, nou kapav manze, e sa manze la, li sorti, seki profi, seki bon, li res dan nou, answit nou retir leres. E answit Allah dir, "Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak." Allah dir, fer nou kone ki li finn kre nou dan enn fason, dan enn form ki li, li finn anvi. Allah donn nou nou labous e donn nou nou lame. Nou kalkile la. Vedir nou lame, oter kot nou lame plase dan nou lekor, kan nou leve, li vinn direkteman kot nou labous. Si nou lame ti long, ki ti pou arive la? Kouma nou ti pou tourn sa fer vinn kot nou labous? Tou sa bann kiksoz la, Allah ki fer donn nou de zorey, e donn nou enn sel labous, e donn nou de lizie, e nou lene ena de trou, de trou kot nou respire, nou expire. Tou kiksoz ki Allah Taala finn donn nou. E sa dan limem, frer Nouroudine, mem, so domenn sa, li kapav fer bann explikasion lor la pou zot. Allah dir, "Wa fi anfusikum, afala tubsirun?" E dan zot mem, ena bann sign, eski zot pa trouve? Alor, se bien inportan pou nou fer bann refleksion parey. Allah finn kre nou dan meyer form. Allah donn nou de lipie, donn zanimo kat lapat. Kan nou marse, nou pe trouv devan nou. Zanimo kan pe marse, pe trouv anba li. So lekor mem kourbe. Alor, nou, nou ot, nou drwat. Allah finn kre nou dan enn fason balanse. Sa se sa ki Allah Taala pe dir nou ladan la. O twa insan, lor tou sa bann kreatir la la, Allah inn donn twa sa. Malgre ki nou ena serten bann febles, me selman kan pou konpar nou avek lezot, vedir Allah finn kre nou dan meyer fason. Answit li dir, "Thumma radadnahu asfala safilin." Apre ki Allah pe montre nou, finn met lanfaz, o insan, zot meyer zot. Thumma radad, answit, Allah finn retourn zot parmi bann pli ba de ba. Parmi bann pli ba de ba. Ki vedir sa? Premierman, servir lanfer. Allah finn kre zot dimoun dan meyer fason. Answit, zot pa finn konn servi sa. Sa faver ki apel insan, ki Allah inn donn nou, nou pran nesans, ariv enn ler, nou aksion koumans konte, answit nou mor, nou pa finn konn servi sa lavi ki Allah finn donn nou la, nou enn kreatir d'Allah, alor, ثم رددناه أسفل سافلين. Answit, zot pou retourn dan pli ba de ba, dan lanfer. Sa enn premie interpretasion. Deziem interpretasion, se Allah pou retourn zot dan zot vie laz, ki apel أرذل العمر. Enn vie laz kot nou pa kapav fer nanye. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe sers proteksion kont sa. O Allah, protez mwa kont maladi vieyes, kot mo pa kapav fer nanye. Sa, enn lot interpretasion, me selman, seki pli paret pli korek, se sa premie la. Parski kouma Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li dir, parey kouma enn mizilman, li ariv sa maladi vieyes la, kafir la si. Parfwa, enn kafir, li pa resi ariv sa maladi vieyes, li pa resi vinn vie, fini mor. Me ki أسفل سافلين pou li ladan la, li mor dan so zenes. E de lot kote, enn mizilman, li, parfwa li ariv maladi vieyes, li pe gagn sa. Vedir seki lopinion paret pli korek ladan la, se Allah Ta'ala, li fer zot, apre ki finn fer faver lor zot, li retourn zot. Li fer zot vinn parmi bann pli ba de ba dan lanfer. إلا, excepte. Vedir pa tou dimoun ki pou ariv parmi bann pli ba. إلا, excepte, الذين آمنوا, bann ki krwar dan Allah. Vedir dan tou sa bann dimoun la, excepte pou kisannla? Pou le krwayan. Le krwayan, bann ki krwar dan Allah, وعملوا الصالحات, e fer bon aksion. Get konbien plas dan Koran Allah mansionn sa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Bann ki krwar e fer bon aksion. Me azordi nou trouv bann dimoun, akoz zot gagn tro boukou konesans dunya, tro boukou sertifika zot ena. Vedir zot ariv zot enn nivo, e non, mwa, mizilman, mwa. Mizilman de fwa. Mizilman de fwa. Ki sa? Vedir, mo apel intel, intel, intel. Me selman kan ou get limem, ki Lislam ena dan li, mo leker prop. Islam, leker prop sa. Be kot Lislam, isi, li dir nou, bann ki amenn iman, li fer bon aksion. Ki bon aksion nou dwe fer? Pli premie bon aksion ki nou kapav fer avek nou manm lekor, salat. Kot ete? Ek lezot ankor. Alor sa de la, li mars ansam sa. Iman, krwayans dan leker, ek aksion par nou manm lekor. فلهم أجر غير ممنون, pou bann la, zot pou gagn enn ajr. Zot pou gagn enn rekonpans opre d'Allah, غير ممنون, ki li napa pou koupe, interonpi, arete, non, non, non. Diminie, non, ni. Nou pou kontign gagne. Ki li swa dan dunya, nou pou gagn nou bann rekonpans, osi bien ki dan akhirat. غير ممنون. Nou pou res gagn rekonpans, nou pou ale opre Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ankor dan sa soura la, فما يكذبك بعد بالدين. Alor, ki fer, ki kiksoz ki ankor pe fer zot, kouma vedir, pa krwar de seki apel le jour de rétribution? Allah pe fer serman, pe dir zot, insan, inn kre twa, inn donn twa faver, fer faver lor twa, pa'nn kre twa enn zanimo, pa'nn diform to lekor, finn fer twa vinn dan form enn zako, oubien lezot bann zanimo, oubien lezot bann kreatir, enn pie. Non, inn met twa dan lekor insan. To pe gagn, pe trouve, nou pe trouve realite de nou toulezour. Kot lebien, kot lemal, nou pe kapav manze, bwar, nou pe ena lespri pou reflesi, me to pa pe trouv, to bizin konn Allah. To bizin tourn ver Lislam. فما يكذبك بعد بالدين. Ki ankor, sa faver ki Allah finn fer twa la, Allah inn kre twa. Komansman, kan to pa ti nanye twa. To pa ti nanye. Nou tou nou kone nou lorizinn. Apre Adam alayhis salam, se enn delo. Enn delo ki rant dan lamatris de nou mama, ki forme, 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 la nou gagn insan. To pa ti nanye, to ti feb. Allah inn donn twa, inn kre twa, inn donn twa enn lespri, to inn grandi, grandi, to pa pe trouv tou sa la. Parey kouma Allah inn kre twa kan to pa ti nanye, koumsa Allah pou rekre twa ankor apre lamor. Answit, Allah Taala dir, "أليس الله بأحكم الحاكمين؟" Eski se pa Allah ki pli zis dan tou bann ziz? Allah subhanahu wa taala pa pou fer linzistis, mem pwa enn atom. To'nn fer lebien, Allah pou donn twa sa. To'nn fer lemal, Allah pou donn twa kantite to merite, si to pa finn retourn ver li. E ena bann hadith ki dir kan nou fini lir sa soura la, "أليس الله بأحكم الحاكمين", oubien partou kot ena "أليس الله", kouma par exanp dan dernie soura, dan soura Qiyama, "أليس الله بقادر على أن يحيي الموتى؟" Nou dir, "بلى, bien sir." "أليس الله بأحكم الحاكمين؟" Eski se pa Allah ki pli zis parmi tou bann ziz? Alor, spesialman bann hadis la, ena dir, li pa otantik, me malgre sa, Sheikh Uthaymin, se nou kapav dir li. Nou kapav dir li, "بلى, bien sir, Allah, se limem ki pli zis parmi bann ziz." E pou termine, bann profi ek leson ki nou gagne, se premierman, valer, verti di fig lor tou lezot bann fri, e koumsa mem lor zeitoun, vedir zoliv, ek so delwil, e sa trwa plas ki Allah finn mansione la, vedir Palestinn, dan Lezip, montagn Sinai, osi bien ki Makka, se trwa plas nob, osi Makka e so alantour, vedir sa plas sakre la, faver ki Allah subhanahu wa taala li finn fer lor insan, pou fer nou vinn meyer, inn kre nou dan meyer fason, inn kre nou pli zoli ki tou lezot bann kreatir, e osi pe montre nou Allah subhanahu wa taala, li pou ena seki apel so kapasite pou montre nou ki pou fer le zizman, retribision, li pou relev nou, ek osi li pou fer retribision, e parmi insan, malgre kantite faver ki nou finn gagne, me pa tou ki rekonesan anver Allah subhanahu wa taala, e nou rekonpans ki nou pou gagne dan axira, se enn rekonpans ki napa pou arete. Mazinn bien, dan dunya, kan nou pe gagn kiksoz, nou aste 100 roupi letisi, pe partaz sa ant kat dimoun, kan pou anvi manze, letisi la fini. Enn bienfe sa. Mazinn nou dan axira, kan nou anvi manz enn kiksoz, nou pe fini. Nou bizin al aste ankor, oubien sa letan. Dan Jannat nou pou gagne, nou pou gagne, nou pou kontan, li meyer seki ena isi, e li pa pou fini ditou. Kalite bienfe sa. Kalite plezir sa. Se sa ki Allah pe dir, "غير ممنون", ki napa pou arete, e Allah subhanahu wa taala, li meyer dan fer zizman. Sa, se enn tipe konsernan soura At-Tin, demann avek Allah, ki Allah Rabbul Alamin donn nou konpreansion de sa soura la, kan nou pe lir li, nou kone ki nou pe dir avek Allah, ena boukou serman ladan, e faver ki nou, Allah Taala finn fer lor nou, pou fer nou vinn parmi bann insan, e tou seki nou finn explike. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.